Weking'e, ndũthyũmũakĩle Mĩkũyũ nĩũelea. Weking'e, ndũthyũmũakĩle Mĩkũyũ nĩũelea. Mũkono wa mũkono, ndũthyũthavisye mwene kana nĩnatwanie. Mũkono wa mwĩko, ndũthyũthavisye mwene kana nĩnatwanie. Wekĩtw'amba, ndũthyũthavisye mwene kana nĩnatwanie. We Maũnda, ndũthyũthavisye mwene kana nĩnatwanie. We Maũnda, ndũthyũthavisye mwene kana nĩnatwanie. Aiwa, sawa. Vala vandũ valitye yana yĩnĩo nĩyamũsomesa kĩndũ kyumĩla nakyo nũndũ ũngĩ Ngai malonze ĩkĩaũthekwa kyoka saĩnĩ ĩya nzũva wa mũthei mwene tũlikaa naĩ kwayo kwayo ĩmwe mũĩa na ĩmona ndienda ũvakola nginye. Wa mũthei nĩnĩw'aa athyũmĩka mũno mwene ngethe yĩto. Alima tũyĩkala soko ya mavoko. Wa mũthei nĩnĩw'aa athyũmĩka mũno mwene ngethe yĩto. Alima tũyĩkala soko ya mavoko. Alima nĩkũlya kwa walilwe nĩ vituko twekaa twĩ mwe nyũmba waku ũvua mbasa ndaya naĩ. Alima nĩkũlya kwa walilwe nĩ vituko twekaa twĩ mwe nyũmba waku ũvua mbasa ndaya naĩ. Ndeũlinda wĩ mũnyamale vesyoka wakwa mevi ũtũlĩe nĩ sure makosa mayo makwachũmĩla. Ndeũlinda wĩ mũnyamale vesyoka wakwa mevi ũtũlĩe nĩ sure makosa mayo makwachũmĩla. Wendi wakwa nenda tũtwaane kwa tuwa mawĩla mwĩngoi na Ndisemba nelekele vu kwa mũva. Wendi wakwa nenda tũtwaane kwa tuwa mawĩla mwĩngoi na Ndisemba nelekele vu kwa mũva. Mwana Eliya twĩyũmbany'e nenda yu tũkuse ndũndũnĩ nĩ kana tũtwae tũvũli kwa Alima. Mwana Eliya twĩyũmbany'e nenda yu tũkuse ndũndũnĩ nĩ kana tũtwae tũvũli kwa Alima. No mũnesi naku ũvangĩthye tũmĩvango totũkua na ngalĩ we mũtũnga wĩthaa ndeleva ya vinya. No mũnesi naku ũvangĩthye tũmĩvango totũkua na ngalĩ we mũtũnga wĩthaa ndeleva ya vinya. Kana kaitũ kumbuka ndiwona waina ndemu ĩtawa Kathini nene kĩkaendi nini kwa njoro. Kana kaitũ kumbuka ndiwona waina ndemu ĩtawa Kathini nene kĩkaendi nini kwa njoro. Nakwĩa mũsomese ngũkwenda wambĩa vaina wasiwasi njũmĩla. Kuma vunya ngambĩa kũvinda mwĩngoi. Tũtiende serious, tũma metho na matũ ũtambwĩkyũngĩla. Alima ndũkese wona ta ngũvaka langi nye nĩ serious, tũma metho na matũ ũtambwĩkyũngĩla. Tita ĩla nethaa mũvayo nĩngũkĩa njali ici sya kĩtanda sana sana ĩla kwatuka. Tita ĩla nethaa mũvayo nĩngũkĩa njali ici sya kĩtanda sana sana ĩla kwatuka. Selu ya Kĩtwambare. Taina. Taing'anya. Syambĩte ata? Haiya, nashangaa. Vala vandũ valĩtye yana yĩnĩa ya mũsomesa kĩndũ kyaumĩla. Naja nonduki. Wĩmalonze, ndikĩaa ũthekwa, tyoka saini. Ĩĩ ya nzuva, wa mũthei mwene, tũlikaa naĩ, kwayo kwayo, nĩwevuĩa, naĩ mũno, ndienda ũvakũla nginye. Syoka na maestro wa Kabati. Ũkũnaa syĩndũ naĩ. Shughuli ya kiringo sana, eh? Taiganya. Haya. Halo, nĩ masila mingi. Mwana, mwana. Kuma wadi kili matiana wa songa. Sana. Shughuli ya wimbo. Halafu ya isi mwanangu. Shughuli ya wimbo. Halafu uzaya, halafu na. Kweli. Kinge, kinge. Tembe isie, thome witũ. Ũkanako, shule oria ndono, na wimbo. Wavikile. Maini, maguki mwene. Wavikile, wimbo. Lete misungi. Wavika seki. Lete kuni tu. Loza kamujo. Ũkanako. Wathi Kasyoki. Nene kundi tu. Mwa Ngai, Ngai. We. Mbesa syakwa nenda mwĩyũmbany'a nũndũ sũva nĩngie kwa mũamĩ kasiko kenda nĩsomethye makai. Mbesa syakwa nenda mwĩyũmbany'a nũndũ sũva nĩngie kwa mũamĩ kasiko kenda nĩsomethye makai. Na sukulu yakwa yu nĩ nthelu na mavati na kĩala na vaikĩna. Na sukulu yakwa yu nĩ nthelu na mavati na kĩala na vaikĩna. Mashabiki nena mwĩyũmbany'a nũndũ kyoti kĩndũ kyolikĩla. Mashabiki nena mwĩyũmbany'a nũndũ kyoti kĩndũ kyolikĩlwa nĩ aini kana mathethya mona. Nĩ sukulu yakwa vamanendi ya kũsoma wewe wa mĩmĩsĩ ndũndavo. Nĩ sukulu yakwa vamanendi ya kũsoma wewe wa mĩmĩsĩ ndũndavo. Kasai nĩtwĩkaa kwa mũamĩ kasiko syana itindũ vyũ twĩke wango twĩthaa twĩ mathima ngoma. Kasai nĩtwĩkaa kwa mũamĩ kasiko syana isũnge vyũ twĩke wango twĩthaa twĩ mathima ngoma. Kwekae sukulu ĩthele vyũ nũndũ thĩna no kĩala na mavati mwa. Kwekae sukulu ĩthele vyũ nũndũ thĩna no kĩala na mavati mwa. Shabiki nenda mwĩyũmbany'e nũndũ wa sukulu ya mwĩnzĩla tamoye ndĩla ndio nĩ kĩvyũ. Mashabiki nenda mũketheke vala wanda mwĩwa mwĩnzĩla tamoye ndĩla ndio nĩ kĩvyũ. Kũmũnenga syĩndũ imya kĩvyũ la ndio mwĩkĩta ũtambo wa kyũmbĩla. Kũmũnenga syĩndũ imya kĩvyũ la ndio mwĩkĩta ũtambo wa kyũmbĩla. Mwisho mwisho soma nĩ mingi na ndina wia kyake ndisomethya nũndũ kyo nĩ kĩndũ kya nthakame makai. Mwisho. Mwisho mwisho nzova nĩ mina, ndina wia kyake ndisome. Nũndũ kyo nĩ kĩndũ kya nthakame makai. Tũmĩre manena mwĩyũmbany'e, nũndũ wa kũlaũjwa sio asu no mbaka. Tũmĩre manena mwĩyũmbany'e, nũndũ wa kũlaũjwa sio asu no mbaka. Haya, sio. Baba na baba. Iwe Mũnyoki na Kyania, iwe Mũnyoki na Kyania, ithingitwi nĩ Ngai nenyu, ithingitwi nĩ Ngai nenyu, nĩthae mbũi yendie na mũka, nĩthae mbũi yendie na mũka, ũsu ti mũka nĩ andui yakwa, ũsu ti mũka nĩ andui yakwa. Athiĩ Ilovi akatinda kw'o, athiĩ Ilovi akatinda kw'o, athiĩ Ilovi akakũne malwaya, athiĩ Ilovi akakũne malwaya, athiĩ Ilovi akakũne malwaya. Iwe Mũnyoki na Kyania, iwe Mũnyoki na Kyania, ithingitwi nĩ Ngai nenyu, ithingitwi nĩ Ngai nenyu, nĩthae mbũi yendie na mũka, nĩthae mbũi yendie na mũka, ũsu ti mũka nĩ andui yakwa, ũsu ti mũka nĩ andui yakwa. Athiĩ Ilovi akatinda kw'o, athiĩ Ilovi akatinda kw'o, athiĩ Ilovi akakũne malwaya, athiĩ Ilovi akakũne malwaya. Haya, sha. Ndũkamake we. Itakuwa siku ya raha baba, itakuwa siku ya raha baba. 25 Disemba, oh. 25 Disemba, oh. Saa Saa 6:30 mchana. Saa 6:30 mchana. Ndio tutafungua sherehe baba. Ndio tutafungua sherehe baba. Ah. Eh. Ah. Eh. Christmas. Wanakasaini sawa. Oh, ae, Wanakasaini sawa. Oh, ae, tulienjoy maisha. Krismasi, tulienjoy maisha. Krismasi, Waingo. Sana Purity. Purity Free. Kuya ngaliko sya Vaivue, Kwale. Somethia. Wanaviranga poa. Oh, ae, Wanakasaini sawa. Oh, ae, tulienjoy maisha. Krismasi yo, tulienjoy maisha. Krismasi yo. Nĩwonete? Ala vandũ talitye yana ene yao nĩyamũsomesa ĩndũ kyumĩla nakyo no ndũngĩ ekai malonze ndiyaũthekwa kyoka saini ĩĩa nzũva wa mũthei mwene tũlikanae kwayo kwayo ĩmwe mũĩa naĩ mũna ndienda ũvakola nginye. Shona Rocco Musoli. Mwingi sana, eh? Julius Singuli. Taika, nĩtwambare sana. Na ukumbuke wana Kasaini, na ukumbuke wana Kasaini, kuchezea watu mpaka wakafurahi, kuchezea watu mpaka wakafurahi, siku ni siku. Na ukumbuke wana Kasaini, na ukumbuke wana Kasaini, uchezea watu mpaka wakafurahi, uchezea watu mpaka wakafurahi, siku ni siku. Twambare. Nĩ kyaũ? Thingithangai mwenyenyo, thingithangai mwenyenyo, thingithangai mwenyenyo, thingithangai mwenyenyo. Soka Singalame. Singalame we. Ala mekw'o. Tata tana. Shauri ya OCS wa Kiritini. Mlolongo. Nũndũ wa Waingo. Shauri ya mwathana mbiũ ta kũya mbitinĩ. Ũla Etheli, ona, Kuva, na Rita Kioko, bro, shauri ya mũtie. Mwana, Elias ya Mũthonga, sio Kĩthumbi. Iwa Mũnyoki na Kyanya. Iwa Mũnyoki na Kyanya. Nĩthi Kĩtui, nye Ngai nenye. Nĩthi Kĩtui, nye Ngai nenye. Nĩthae mbũi, nye ndienda mũka. Nĩthae mbũi, nye ndienda mũka. Ũsu ti mũka nĩ andui yakwa. Ũsu ti mũka nĩ andui yakwa. Akie Ilovi akatindako. Akie Ilovi akatindako. Akie Ilovi akakũna malaya. Akie Ilovi akakũna malaya. Masila maingĩ. Mũno mũno. Kuma Kabati Kisii, Msiani. Wa Mumo. Twana, Shujaa, Kisii. Shauli ya Kĩng'e, Wajakoya, Shauli ya Kĩtuamba ndiũkethya nyie. Ebe mĩsyĩ, thome witũ. Ũka nako. Wena, wena, wena ndo, wena, wena. Na waya watw'ĩka, na vakwĩkwatwa. Shamba, shamba, ni kwa sana. Kabule. Ale, ale, ale. Vala vandũ valĩtye yana ĩnĩ yao, nĩ ya mũsambesa, kĩndũ kyaumĩla, nakyo no ũndũ ũngĩ, ekai malonze, ndikĩaa ũthekwa, tyoka saĩnĩ, ĩĩ ya nzuva, wa mũthei mwene, tũlikaa naĩ, kwayo kwayo, nĩ mwevũĩa, naĩ mũna, ndienda ũvakwa langi nyie. Kwa yelo, mwana. Mũtyote, Mũtyote. Felix Mũtyote. Family, Westgate. Iweta. Mary, Mary, ũka nako. Shauli ya Kĩtwambare. Mwangai. Rosi wainiwe. Wĩkũna syĩndũ naĩ. Tata tana. Baingo. Sana. Twĩ vakuvĩ. Wathi Kasyoki. Ũka nako. Kilonzo, ilikitana, eh? Mala, mala. Ale, ale, ale. Siuli ya Kĩthome Ngonde. Kũyoka sasa na. Sya Thumani. Haiya, nashangaa. Mababa, Mutinda. Malagula. Magula na male mae. Soja wa w'o. Mamoloki. Ajo ni masila wengi we. Ofisa wetikabu. Kuma kabadi kiri. Tuamba we. Awaya ku. Cosmas we. Cosmas. Odinda. Abande, abande. Oye, oye, mwanana. Mwanana, sya Mombasa. Unaona ndio wiki ya hapa. Wiki ni kanisa, sya mabuti. Vavika Syokĩ, nene kundi chu. Kelaza, nakuja. Hivi sana, mara, mara. Shule ya mũndũ ndesĩ. Usia Mutuma, wasa wasa. Area sya Miu. Ngeesye. Mayilo mũno, Bandofu. Amosa, owe na Okelo, area sya Kathangaita. Tata tana. Mavati Kĩtui Matinyani. Kwa mũtongoesya Kĩthũmbĩ. Kalũmaitha, sana, shughuli ya mũsyĩ. One, two, three, kamata. Oh yes. Mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ĩno nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩlungu nĩ kwambata, kwambata, twambatĩte, twambatĩte, twambatĩte. Nthĩnĩ wa studio wĩna choferi waku 001, mbĩte Stark Beselel Maita Ngwangwa, ya kĩvandĩ mambĩta Peter nĩ Mũtuse, na nĩ wa Maũnda. Na ĩndĩ nenda kwamba kũmanya ĩ, wambatĩte wĩ ngalĩko ĩva, kwĩsĩla namba itũ ya simũ ĩla nĩ 0113809775, namba ya kelĩ 0783556411. Nthĩnĩ wa studio twĩ na mũna wĩtawa Mũsomesa, wenda w'o no mwĩte Kĩvinda, kana Rasta Mweũ, Kasaĩnĩ mwene, wĩtawa mwene Kasaĩnĩ Boys Band, etawa Mũsomesa. Sawa sawa, nĩenda ũmanya ũtambua rute, kana wambatĩte wĩ ngalĩko ĩva kwĩsĩla namba ya simũ ĩla nĩ 0113809775, namba ya kelĩ 0783556411. Ngalĩko ũtũmani mũkuvĩ, ũtũkwate kwĩsĩla 23915. Ngalĩko ya Facebook tũkwate ta Mũtongoi FM, na bado no like page itũ ya ngalĩko ya Mũtongoi TV, nũndũ nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ nĩkwĩa ngalĩko ya YouTube, ũtũkwate ta Mũtongoi TV, Stock FM, vala nĩkwĩa ĩkĩĩthya kana wathi ngalĩko ĩsu, nĩwa subscribe channel-inĩ kĩu, nĩwavinya ngengele ĩsu ya notification, nĩkenda wĩthĩe twekye kĩndũ ngalĩko ĩsu, kana matangaso ta nĩmekũka nthĩnĩ wa simũ yaku, kompyuta yaku, kana laptop-inĩ yaku, teketeke twambĩĩsya oou. Na ĩndĩ, nĩenda kwamba kwosa simũ syaku kauta, ũndavye wambatĩte wĩ ngalĩko yĩva. Mũtongoi FM, alo? Kwambata, kwambata. Ĩĩ, neenete na kuma ngalĩko syĩva? Ĩsyĩtwa we kũoya mũvate kana ĩkumya ngitĩ kuma Kitui County ĩ. Ndĩkwasya Kitui County mwambatĩte? Twambatĩte kwambata nyie no vaa nambatĩte no vaa nĩ weka ĩ. Aha, ndwĩ na mũndũ ngalĩko ĩsu? Mwa ndi na mũndũ nĩ mbachela nĩ peke yangu vaa ĩ. Sawa sawa, na nũndũ wa mbevo ĩ. Nĩ mũna ũsu wĩtawa Mũsomesa. Ĩĩ. Ĩĩ, ũmwe nĩ kumya ngitĩ kana mũthũli mwene. Aya, sawa sawa. Kũoya mũvate. Asante sana, kũoya mũvati. Namba ya kelĩ kwĩya 0783556411. Mũtongoi FM, alo? Kwambata, kwambata, choferi wakwa 001 Stark VC. Mwalimu Mwĩthya kuma Thitha Mwingĩ. Bro, bro, wĩw'a ata ngalĩko twambatĩte, tũkambata, tũkambata, tũkambata. Nĩ sawa kabisa, ta mũndũ ndikwasya ngalĩko ĩsu ya Mwingĩ mwĩ sawa. Ngalĩko sya Thitha Mwingĩ mũndũ nĩ fiti. Wambatĩte wĩ na ũ? Ngalĩko ĩno nambatĩte nĩ na kũmũrembo ketwa Karo. Ehe. Kyalo twambatĩte tũkambata na ĩtina tũkĩsa kwambata, kwambata. Asante sana mwalimu Mwĩthya, shabiki sugu wa Mũtongoi FM. Likana, wĩ nthĩ ngalĩko sya ĩndĩ Makĩtui, ũtũkwatasya nthĩnĩ wa Mũtongoi FM kwĩsĩla mĩtambo ya 103.3, wĩ ngalĩko sya Makueni, ũtũkwasa kwĩsĩla mĩtambo ya 100.2, wĩ ngalĩko sya Voi kũlika na ngalĩko sya Taveta, kũlika Shimba Hill, Njũkĩnĩ ĩno yonthe, wĩvĩlĩte Shimba Hill ũlike South Coast. Tilikoni ĩngĩ wainga ferry, ũvĩte ko Mtongwe, ĩsu nĩ kona mbaya, ĩsu junction ya kũthi na ngalĩko sya Mtongwe. Ĩndĩ ũvĩte ĩmwe kwa ĩmwe ũvĩte Amani TV, ũlike ngalĩko sya vaya wavika Ũkunda, nĩwosa kũlika Diani, kana ĩkyama yĩmwe kwa yĩmwe mpaka vaya mũvakanĩ, vandũ tũveta ĩndĩ Lunga Lunga tũkwata kwĩsĩla mĩtambo ya 102.9. Ĩndĩ no twĩthukĩĩsya mũtandaonĩ kwĩsĩla www.mutongoifm.co.ke, kana kwa rahisi zaidi ũsemba thĩinĩ wa Google Play Store, wĩdownload application itũ ĩla nĩ Mũtongoi FM. Nĩkwĩa wĩ ngalĩko ya, wamina download application itũ, nĩkwĩa advantage ĩmwe, nĩ kana no ũtũmĩe simu yaku, ũendee ũkũna maũndũ maku, wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM. Wakũnĩwa simu, watila simu, ũkethĩa wasyoka nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Ĩndĩ ketha ũendee ũchat, bado ũendee ũchat, wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM. Nũndũ nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩtwamba etawa Kĩtengo Special. Embĩa nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa ya Mũtongoi FM nĩ mwene ngalĩko ĩno. Nĩwe sound engineer wake mũndũ wĩ swepa, mũsomesa. Ndegwa no mwĩte Kĩvĩnda Rasta mweũ kana mũtĩ mwetu. Embĩa wa kĩtainganĩte kabisa. Mwene Kĩtengo Special. Akwatĩkana vaya ngalĩko sya Manyata. Kĩla mũthenya nĩ wa Wakatano. Wavika ngalĩko ĩsu Athi River, vaya ĩtina wa Cooperative Bank, Kĩtwamba ngalĩko ĩsu athaũvangĩthĩsye maũndũ nesa. Asante sana mashabiki onthe ma Kĩtwamba. Bado ala mũmbĩa mwĩ ngalĩko ĩno twambĩsya Faith ka Digital, Princess da Celestina, family ya Kĩtwamba nĩngona ngalĩko ndiyo weta masyĩtwa Katwamba. Nĩnĩkona kĩombĩa ngalĩko ĩno anko. Nĩngũsyaĩtye, asante sana. Na ĩndĩ, lilikana nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, twĩthaa na ilungu ite maela. Na ĩndĩ twĩambĩsya na ilungu, nenda kũnenga mũtalatala wa ilungu sya Mũtongoi FM. Kĩlungu kya mbee nĩ kĩlungu kya Twathimwe, wĩetewe nĩ mwana-a-asa Robert Mũtũnga. Wende w'o nũmwĩtye mwana ngozi, mwambu wa ngozi. Mũndũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũtalikĩte studio, nĩwĩthaa mbathũkĩa, kana kanengelya mũtĩ wa lelindi lika ngalĩko ĩno. Na ĩndĩ kĩlungu kyake, mũthenya no kwambĩlĩlya nginya Wakatano, yambĩĩsya mwendo wa saa 10 sya kĩoko mpaka saa 1 wa kĩoko. Ĩndĩ syamina kũũngama saa 1 wa kĩoko, twĩthaa twĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kasyũlya Ngove. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kasyũlya Ngove, twĩthaa na mũndũ wĩ Robert Mũtuku, kana wende w'o no mwĩte Mandroba, ena MC Toto, mwana mũtangwa, namo maumalũka studio mwendo wa saa 4, maitie keletu ka Makueni ketawa Linda Manyanga, kana wende w'o keta keletu ka Makueni, kaikwete kĩlungu kya Ndumbuli. Na ĩndĩ nye Star Kĩvĩsĩ, ĩla lumaitangwa kwa kĩvandĩ mambĩta Peter nĩ mũtusya na nĩ wa Maunda. Syamina kũũngama mwendo wa saa 7 mpaka saa 10, nĩthaa ndĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu, ĩndĩ kya nĩ kya Vya Ngwatĩlo. Wĩna choferi waku 001, mbĩte Star Kĩvĩsĩ. Ĩla lumaitangwa kwa kĩvandĩ mambĩta Peter nĩ mũtuse na nĩ wa Maunda. Na ĩndĩ syamina kũũngama mwendo wa saa 10, nĩthaa ndĩtiia mĩtambo, mwanake ũmwe wĩkaa moko etawa MC Bob, aikwete kĩlungu kya Voovya Nyae. Ketha umĩte Janta, ndũkakwatwe stress. Aĩ, nĩvika nyũmba ata, kana vika nyũmba nĩka ata, relax. Nũndũ mũndũ wĩ MC Bob, etha aikwete maũndũ maseo na maũtanu. Kĩndũ wĩthĩ wĩvika nyũmba, ona ndwĩ na stress kidogo na sya job, wĩthaa ũsyũmbie ũtee. Syamina kũũngama saa 1 wa wĩoo mpaka mwendo wa saa 4 sya ũtukũ, ngalĩko ĩtũ ĩthaa twĩ na mrasta, kana rasta, mũndũ wĩ DJ Rati, ena kamrembo, ketawa Agal Toto. Maikwete kĩlungu. Wende w'o Agal Toto no mwĩte Faith Mutindi. Maikwete kĩlungu kya Reggae Mania. Na ũsyongama saa 4 sya wĩoo, twĩthaa twĩlika nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ngũnũ, pala twĩthaa twĩũvetangĩa kĩtoo nthĩnĩ wa wĩĩ waku na wendonĩ waku. Sawa sawa. Kĩlungu kyu kya Ngũnũ, wĩtweka mrembo kanini, wa kaisũ, ke mũtwe ka mũnyolo. Ĩndĩ ũmanyi wa mapenzi, ndũkite kweka wango. Ndwĩvetange vau, ketawa mũndũ wĩ Anakezia, kana wende w'o no mwĩte daktari wa wendo. Ngalĩko ĩno bado, twĩthaa na avuvi ma vilingi. Mũvuvi wa vilingi wa mbee ngalĩko ĩno etawa ĩndĩ Charity Chambo. Nake mũvuvi wa vilingi wa kelĩ etawa mũndũ wĩ Betty Wambua. Ĩndĩ ve mĩna ĩngĩ vuvaa vilingi ngalĩko ĩno. Twambĩsye na Mike Muli wa Nyamai na Octobius Mbithi. Asu nĩmo avuvi ma vilingi ngalĩko ĩno wa Mũtongoi FM. Producer witũ etawa Samson Mbaunda, kana wende w'o no mwĩte Ngwangwa Junior. Thank you so much, my brother. Ũsu nĩwe producer wa Mũtongoi FM, na nĩwe mbosi wakwa ngalĩko ĩno. Na ĩndĩ mũthenya nĩ wa ũmũnthĩ ũũ, nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, Director wakwa mũthenya ũmwe ũmũnthĩ etawa Winnie Mũsili. Mashinini ya playout nĩ na mũna wĩtawa Joseph Kĩtheka, wende kwona mwĩte mwene mavĩvye. Nthĩnĩ wa mashina ya end graphics nĩ na mũna wĩtawa Joshua Kĩtua. Ũsu nĩ mũna wakwa. Bado ngalĩko ĩndĩ ya kamera nĩ na mũna wĩtawa Jose, kana wende kwona mwĩte ka Jose. Na ĩndĩ security man wakwa, kana mũna ũla wĩthaa wĩkĩthya kana vaa Mũtongoi TV vai mũndũ wĩsovĩte vangĩtinĩ vate mwanya, etawa mũndũ wĩ Masai, etawa Masai. Asante sana ndo kwĩkala mitamboni ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Yu nenda kũtambua onthe ala malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ya YouTube channel kitũ, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM. Wambĩa kambĩa nĩ Joseph Kakuni, ũkambĩa mitamboni kabisa. Gerard Muthamo, ũkambĩa mitamboni kabisa. Brian Munguti, kambĩa mitamboni kabisa. Emily Great Favor, kambĩa mitamboni kabisa. ABC Studios, mũkasya mwĩnthĩnĩ. John Wambua nĩ mwene, mũndũ Joseph Muindi, ngwene ngalĩko ĩsu. Duncan Mutiso nĩ ngwene. Jackson Kitili Chalo nĩ ngwene. Joseph Muindi ũkasyokelethya ĩngĩ ũkambĩa nthĩnĩ kabisa. Central Gossip ũkambĩa nthĩnĩ wa mitambo kabisa. Mwana kwĩtwa Vincent Philip nĩ ngwene ngalĩko ĩsu. Duncan Muteo nĩ ngwene ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ wa mũthya, etawa Duchess Gusto nĩ ngwene ngalĩko ĩsu. Emmanuel Nzioki bado nakwona. Ũngĩ kwĩtwa Anthony Macton nĩ ngwene ngalĩko ĩsu. John Wambua nakwona ya kelĩ. Emily Great Favor nakwona yĩngĩ. Solomon Mũtembei nĩnakwona ĩngĩ. Ĩndĩ tweke tambũĩ ala malikĩte kwĩsĩla ngalĩko ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, kyumwanĩ kĩĩ kĩũkĩte mũthenyanĩ wa Wakatano, Ngai atwĩkĩa tiki ngalĩko yakwa na yaku. Kuma saa 12 sya ya wĩoo, tũkakomana paya ngalĩko sya Voi, paya kĩlabu kĩtwa Rosewood, pala ngetha nũkĩte kũnengelelya wathi ngalĩko ĩsu. Nĩ MC ngalĩko ĩsu ta Sage Bese. Nĩ na mũndũ wĩ machinery wende wĩna mwĩte kana Kethi. Nĩ na mũna wĩtawa Kungulu kwa Ngalaku. Ũsu etawa Kasheshe. Na ĩndĩ mũna wĩtawa Yangati Jackson Mũsila mwene Likoni Boys Band na Kamomo mwene Ngelani Boys Band membe maketho me ngalĩko ĩsu. Nguniko wa kũthoka mbia mitamboni kabisa. Na ĩndĩ Maunda Junior kandilikane ngalĩko ĩno, nĩnatumĩw'a ngalĩko ĩno nĩ mũndũ wĩ Justus Mialo. Ũsu nĩ mwini wa mbathi sya Ngai. Akambĩa wa kyumwa matukũ 31 mũthenyanĩ wa ũnĩ, ethĩwa na album launch yake yĩtawa Keka Ti Yesu, aitanĩa myaka 10 nthĩnĩ wa industry ĩno ya mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai. Na ĩndĩ album launch ĩsu yake kambĩa ĩkambĩĩsya mwendo wa saa 6 mpaka mwendo wa saa 12 sya ya wĩoo, na ketha paya AIC Athi River. Kũu ketha nũtambwĩte mũna wĩtawa Justus Mielo, ngalĩko sya Athi River, tafadhali, mũthenyanĩ wa ũnĩ, sisya ũvike ngalĩko ĩsu. DJ Panasti, ũkambĩa mitamboni ya Mũtongoi FM kabisa. Thank you so much. Mũndũ wĩ Mbithi, Onesimus Mbithi na brother waku, etwa Daniel Mongela, mwĩ ngalĩko sya Njaro kawaida, ngalĩko sya Kiambu, ũkambĩa mitamboni kabisa. Frederick Mutiso, ũkambĩa Milolongo, mitambo yũkĩte nesa kabisa. Faith ka Digital, ũkambĩa ngalĩko sya Athi River, syĩndũ syũkĩte nesa kabisa. Mũndũ wĩ Majalo, e ngalĩko sya Mombasa na family yake, embĩa e mitamboni kabisa. Thank you so much, Majalo. Mwalimu Mwĩthia nakwona ngalĩko ĩsu. Mrembo ũngĩ wĩtawa Kate Msanii, ũkambĩa Mombasani, mitambo yũkĩte nesa kabisa. Asante sana, Faith Msanii. Na kamrembo ketawa Mary Whitney, wĩmbĩa mitamboni ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kamwana Benjo kambĩa mitamboni, Cheni nĩ ra acid ũsu, ũkambĩa nthĩnĩ kabisa. George Mutinda, ũkambĩa mitamboni kabisa. Felix Munyao Niko, ũkambĩa mitamboni kabisa. Kavaani Kĩkwatũ Mwende, ũkambĩa wĩ nthĩnĩ wa mitambo ya Mũtongoi FM. Nĩngwona mashambiki, mũna wĩtawa Chalo, ũkambĩa nthĩnĩ wa mitambo kabisa, etawa Chalo, kana wende wĩna mwĩta Bernard Chalo, ena Mrs wake, etawa Yvonne wa Chalo, na syana syake Fidel, Gift, Mũisyo, na ĩndĩ mũkazini wake etawa Catherine Ndambuki, mbĩa mwĩ ngalĩko sya Nairobi, paichokoma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ. Director wakwa, mbĩa ĩndĩ mende ũvangĩthya maũndũ mena mũndũ wĩ mũsomesa. Nĩkĩ? Nĩngwona ngalĩko ya YouTube, nĩngwona ngalĩko ya Facebook, nĩngwona ngalĩko ũtũmani mũkuvĩ, mawoni menyu. Nĩenda mwelewa atĩ nĩ kawaida ĩla woona ngitaa yatua waya, ũkethĩa nĩyasovw'a. Waya wa mbee nũtw'ĩkie, waya wa kelĩ watw'ĩka, wa katatũ watw'ĩka, wa kelĩ wa mbee ũtw'ĩkie ngalĩko ya ngitaa ya rhythm, na ĩndĩ wethĩa ũsu twavangĩthya nthĩnĩ wa ngitaa ya mũsomesa, yamba ũtw'a number 2, na yasyoka yatw'a number 1. Kwoou kĩla ũkwĩw'a ĩkũna kombele mbingĩ, ndũkese kwona mũsome saĩ ta kũmwathũkĩa kana ta wendee mũvaka langi, ndũkethĩa wasiwasi. Mariana Mwende, thank you so much nũndũ wa kwĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Evelyn Mũtuku, ũkambĩa wĩ mĩtambonĩ kabisa, ũkambĩa nĩũkethesye ĩthaku ĩtawa David Mũtuku, e ngalĩko sya Tala na mamu waku, na nĩũkethesya mwana etawa Kaire. Thank you so much, Kaile, nũndũ wa kwĩkala mĩtambonĩ. Onesimus Mbithi, nĩnakwona, wambĩa nĩũkethesya wisisi waku na syana Angel na Grace. Asante sana nũndũ wa kwĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu nĩendee kwathũkĩa mũndũ wĩ mũsomesa, wĩthĩe nĩwavangĩthĩsya maũndũ ngalĩko ĩsu, nĩ kenda wĩthĩe kĩla kĩndũ aisyokethya ĩngĩ mĩtambonĩ nĩkyaĩla kabisa. Yu nenda ũkĩlya simũ kwĩsĩla namba simũ, 0113809775. Namba kelĩ 0783556411. Ũmbĩe wambatĩte wĩ ngalĩko yĩva. Wa kwitũ wa mũsyĩ, President Benga Nation, DJ Biado, ũkambĩa ngalĩko ya Kĩtengela, wĩ mĩtambonĩ kabisa, wĩ na family yaku. Ngethesye asante sana, etawa Liam. Mũtongoi FM, alo? Mũtongoi FM, alo? Alo. Ĩĩ, nĩnete na ũkuma ngalĩko syĩva? Wĩneena na mwene Kwale kuma Mwea. Ndikwasya ngalĩko sya Mwea, kokomie mũna? Aye, ndinakoma. Aha. Ĩĩ. Wambatĩte wĩ naũ? Wambatĩte nĩyo na missus yakwa ĩ. Etawa ata missus wa yourself? Missus yakwa etawa Regina Mũtheu Makau. Aya, ndũtavye mama ndakatate ũkoma nũndũ ĩtina wa kwambata, kwambata ve kwambata. Ona ndakomete o vaa no wĩthukĩĩsye. Asante sana mũna ngalĩko ĩsu. Mũtongoi FM, alo? Aya, ũsu nĩ waya Mumbĩnĩ. Mũndũ wĩ Njeru wa Mũlolongo Phase 3 Veve Base. Kambĩa ngalĩko sya Mũlolongo Phase 3 Veve Base. Wĩ mĩtambonĩ kabisa. Mũtongoi FM, alo? Kwambata, kwambata. Ĩĩ, nĩnete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũnene ta mũndũ katwa kamota kuma Emali. Ndikwasya eyewitness ngalĩko sya Emali mwĩ sawa kabisa. Aki ya Ngai twambatĩte, tũkambata, twambatĩte nũndũ wa kũna syĩndũ nesa. Kwa ngũkũ, keka ngũkũlye kũlyo we. Kũlya saa. Ĩndĩ nĩkĩ ngalĩko ĩsu ĩ? Ĩĩ. Sya Emali? Kũlya. Yĩtawa soko mũyo? Soko mũyo ĩ? Ĩ. Kũũ ti kũla mũyo waakie ndala. Ai, kũu no kakundi kenũka. Aki ya Ngai ndũkenũka sita. We ndombĩa ku kwĩ mũyombe wa Mũlolongo na Mombasa. Vakũlya Mbiando ne ũkũtavya. Mũndũ akathĩa ũkw'o, ndĩsa ũkũlya Mbiando. Nũndũ nĩsĩ mĩsyĩnĩ kwoo no ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ nyie ndweke ngathĩe salama mũkaa ũvete ngalĩko ĩsu. Kwa tushi vaa Vision. Eka ndavũe ngalĩko ĩsu. Ve kĩlavu kĩo kya mũna wakwa wĩtaa Kĩng'auĩ. Embĩa e mĩtambonĩ kabisa kĩlavu kya kĩvaa soko ĩno ya vaa Masakũ. Kĩtawa ĩndĩ Gate Sawa Sawa, thank you so much. Mũndũ wĩ JB, ũkambĩa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũtongoi FM, alo? Sita kĩvĩsĩ we. Ĩĩ, nĩnete na ũkuma ngalĩko syĩva? Mũtukũ tamoneka Kasũmĩnĩ Kanola mwene mbaindini waya kwova kwova. Ndikwasya ũmovete shada ngalĩko ĩsu. Nĩmovete kũvova twambatĩte kwambata mpaka mwendo wa saa 7. Asante sana brother, wambatĩte wĩna ũ ngalĩko ĩsu? Vaa nambatĩte nĩ nyoka. Ehe, ndwĩ na andũ? Eka andũ no meĩsa kũka. No meĩsa kũka? No meĩsa kũka, no meĩsa kũka ĩvinda yĩinamba ũsonga mũno. Ĩkĩa bidii, sawa sawa. Nĩ sawa sawa, mbaindi wa kwova kwova twĩ vamwe. Asante. Mũndũ wĩ Waingũ, mũkũni wa kĩtheme ngalĩko ĩno, akambĩa nĩmũkethesye mũndũ wĩ Mani Yoyo. Lazima tung'are. Sawa sawa. Nĩsĩ Waingũ atakethew'a Mani Yoyo. Ndĩw'e mwĩanĩe. Mani Yoyo ketheka sana. Wĩ ngalĩko sya Mũlolongo. Wendeo mateya mĩng'aro. Sawa sawa. Mbogi yonthe ya ngalĩko sya kũya Kalawa. Na kwĩa tũkomane ngalĩko ĩsu. Weekend nĩnĩvangie yu. Ngatambũka kĩla weekend. Ndambĩte ũlika kwambata kwambata. Ta weekend ĩno ve kũndũ kwĩlĩ ngwĩsĩla. Namba ũthi Kalawa, na ndauma Kalawa, nĩsĩle Kangondi. Mashabiki ma Kangondi, nĩnamwĩie lazima nũke nĩmũtinĩe, nĩmũvangĩthĩsya kĩnze ngalĩko ĩsu nĩ kenda wĩthĩe mũikasya Star ndatembea, Star ndatambũka, hapana. Ndimwĩie weekend ĩno yũkĩte Wakatano ngetha Voi. Sawa sawa, nauma Voi, Wathanthatũ andũ ma Kalawa mbĩtele ini nyosu. Mũthenya ngetha vu na nauma vau, ndiũka tũkethanie na ma Kangondi. Mũtongoi FM, alo? Star kĩvĩsĩ. Ĩĩ, nĩnete na ũkuma ngalĩko syĩva? Ũneenete Steve kuma Ruaraka. Ndikwasya ngalĩko isu mwĩ sawa? Nĩsĩ na ũkuma ngalĩko syĩva? Ngalĩko nĩsikĩte vyũ. Wambatĩte wĩ naũ? Nambatĩte nĩ weka vaa na kajaba pole pole. Sawa sawa mwana. Kamrembo ketawa Damaris Kelly. Ũkambĩa wĩ mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Tony Kamashu, ũkambĩa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũna wĩtawa Joseph Kĩtheka Wende, wĩona ũmwĩtie mwene mavĩvye. Kambĩa ndani kabisa, nĩmakethesye mbogi onthe ya ngalĩko sya Masakũ. Na ĩndĩ MC Masaa na Dennis Mutua na Mrs wa MC Masaa etawa Jessica, ũkambĩa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kamwana Ndani, e ngalĩko sya Legend, ũkambĩa very much present. Ndiolwa nĩ ũkethya Mrs wakwa etawa Mama King, kana ndew'a no mwĩte Alice Syombua wa Mũtuse. Na ĩndĩ mwana etawa Ivy Apu wa Maunda, na ĩndĩ King Maunda Mũtuse, sawa sawa. Sio family yakwa. Nĩetelete mũndũ wĩ swepa, na ketwamba mũmbĩe ngalĩko ĩsu, mĩtambo nĩyo kanisa. Nĩkĩlo wĩthĩo namũlekelelya shabiki. Shabiki sikese kwasya ngalĩko ĩnu ĩ. Saa ndũneenie mũno naitũ twenda wathi. Sawa sawa. Producer wakwa, director wakwa etawa Winnie Musili. Winnie Musili, anytime we're ready, wĩna mũndũ wĩ kĩtuamba na mũsomesa. Na ũmũmbĩe sawa sawa. Twambate vambatĩtwe. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, lilikana Mũtongoi FM na Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na kuma matukũ 25, nĩtwambĩĩsye mũvango wa kũnengeleelya matangaso makonetye maũndũ ma ũsakũani. Na ĩndĩ nĩũkũlya atĩĩ, we ta wĩ mwĩthukĩĩsya kana twĩ mwĩloela wa Mũtongoi TV, tafadhali ĩkĩĩthya kana ĩvindanĩ ya siasa, ndũkese kũkengwa nĩ mũndũ ũkĩlye nduuthĩ, kana wĩsokengwa nĩ mũndũ wĩthĩe nĩwathothea nduuthĩ. Apana. Manya kana mũtũi waku etũa e mũtũi waku. Mwanasiasa eũka oyu, na ĩtina wamũnenga kĩvalũa kyake, nũndũ akĩũmantha kĩvalũa nĩ campaign ii myaka 5, nĩw'o ũkamwona ĩngĩ aikũna campaign. Na ĩndĩ nĩkwĩa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM yĩna mũtalatala, kana yambĩĩsye mũtalatala wa ũkwalanĩlya matokeo ma ĩndĩ ũsakũani. Na ũndũ wendee kwĩyũmbanĩw'a sawa sawa, ĩndĩ nĩkwĩa Mũtongoi TV wendee kwĩloela ngalĩko ĩsu, tayari wonie nĩ kyanzũkĩisye ngalĩko ĩsu. Nĩo Mũtongoi FM twĩtha tũkwete kona syonthe sya Ũkamba, Nairobi, Mombasa, Kisumu, yaani kĩla vandũ Kenya. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩtha tũkwete kĩla vandũ wĩthĩe ngalĩko ĩsu nĩtwaĩlya maũndũ. Nĩetele mũndũ wĩ mũsomesa wa ingo, ĩkala kĩthembe kyaku sawa sawa. Bassist akwate mũio wake wa ingo, tafadhali syoka vaya kĩthembenĩ kyaku. Bassist akwate, vocalist alike kwake, rhythmani one standby. Mũsomesa nĩw'o ngwete ngalĩko ĩno. Sawa sawa. Nĩngwona bassist. Ndũkolye ngitaa, bassist waku. Nĩkenda wĩthĩe shambiki, nĩnenengelelya wathi ngalĩko ĩno. Na ĩndĩ mwana wĩ Jose, aisamba nthĩnĩ wa mixer yakwa, anengelelye wasya. Nĩkenda wĩthĩe, nĩnamũlekya ĩngĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, mwende ũkwata wathi, nũndũ nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba, na tũkwĩanĩthye mũsyĩ wa Benga. Eka nambo kũlekelya Kasaĩnĩ. Eka ngũlekelye mũndũ wĩ Kasaĩnĩ mũsomesa, na ĩkundi yake Kasaĩnĩ Boys Band. In three, two. Aya, sawa, sembea nambo mũnenga ka break kidogo, nĩkenda wĩthĩe nĩwaĩlya maũndũ ngalĩko isu. Asante sana mũndũ wĩ mũsomesa. Nĩatelete yu wĩthĩe nĩwaĩlya maũndũ maku, nĩkenda wĩthĩe wasya ũsu wa solo nĩwoka vala wendete. Likana Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, wĩ kona syonthe sya dunia, wende ũtũkwatya na ũdownload application itũ kwĩsĩla Mũtongoi TV. Sawa sawa. Haya, yu nenda kwamba kũlekelya Kasaĩnĩ, nũndũ ngitaa yake nĩona ta yasyoka o kavala. Amĩtune mwende nake nthĩnĩ wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũndũ nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Malĩ ya Mbesi Nzũva Ndiola. Wathi twainie vau wĩ malĩ ya Mbesi Nzũva Ndiola. Ĩvolonie ya Naviti ya Nzũva Ndina. Ĩvolonie ya Naviti ya Nzũva Ndina. Senga nĩ mapenzi ya kana mane omilwa mbaitũ. Senga nĩ mapenzi ya kana mane omilwa mbaitũ. Kushinga moto mandi ya ndia manova osu. Kushinga moto mandi ya ndia manova osu. Davidi nĩwokie ũndavya kĩĩa nĩ ũmisi wendo. Davidi nĩwokie ũndavya kĩĩa nĩ ũmisi wendo. Ũvyati mũkono wa sola ũkesa maũtonya mbanga. Ũvyati mũkono wa sola ũkesa maũtonya mbanga. Vala vandũ valitye yana ĩnĩo nĩyamũsomesa kĩndũ kyaumĩla, nakyo no ũndũ ũngĩ. Ekai malonze, ĩkĩa ũthekwa, kyoka saini. Ĩĩ ya Nzũva wa Mũthei mwene, tũlikanae kwayo kwayo, ĩmwe mũĩa, naĩ mũno, ndienda ũvakwa langi nye. tũmambĩte. Ndisongethya ngita kwaku we wambĩa, kyongela tũmbĩa mĩthoko yumova. Kaĩ kumbe wekonde Ngai tũtungatunge na wa Vaulu wĩtũmĩa naĩ. Mbavu wa mbaarĩ kumbuka ta myaka ĩtatũ mwambĩtũ. Ndisomethya ngita kwaku we wambĩa, kyaumĩla tũmbĩa mĩthoko yumova. Kaĩ kumbe wekonde Ngai tũtungatunge na wa Vaulu wĩtũmĩa naĩ. Shabiki ndikwina wathi ũũ nĩtanĩtha njeka na imanthe, na mandĩte yo nguma kuma tene nakũna mwende. Seti yakwa ĩla ya kelĩ vai mũndũ ũtesĩ. Makekota mwĩthe mashambiki ona syana sya Ngai. Shabiki ndikwina wathi ũũ nĩtanĩtha njeka na imanthe, na mandĩte yo nguma kuma tene nakũna mwende. Seti yakwa ĩla ya kelĩ vai mũndũ ũtesĩ. Makekota mwĩthe mashambiki ona syana sya Ngai. Kĩla mwĩw'a wasomethya nĩ ngili syakwa 10 wombie na ngũĩsĩ yakwa ndieka kavanga ndikavĩte. Aketha nzũva nĩngũkenga na simũ ila etweva. Na wewe woo matũkomane tũkũnane mĩthũkũ. Mũsomesa ndiwia vangĩ nyamũ ndyaũka na mami. Shabiki eka yĩ mwĩsũve vala mũkwona ndũkwathaa na mũmwendi na arasomethya nĩnĩw'aa kĩna. Kĩvai keka ndiwe kwandavya ũtonya kwĩka ata. We mbunge keka ndiwe kwandavya ũsomethya nja ata. Mami ũtateka ndiwe nĩ sure mũsyokea volisi. Shabiki eka yĩ mwĩsũve vala mũkwona ndũkwathaa na mũmwendi na arasomethya nĩnĩw'aa kĩna. Keka ndiwe kwandavya ũtonya kwĩka ata. Mbunge keka ndiwe kwandavya ũsomethya nja ata. Mami ũtakeka ndiwe nĩ sure mũsyokea volisi. Shabiki ĩngĩ na wathi ũũ nĩtanĩtha njeka na imanthĩke na mandĩte yo nguma kuma tene nakũna mwende. Seti yakwa ĩla ya kelĩ vai mũndũ ũtesĩ. Makekota mwĩthe mashambiki ona syana sya Ngai. Julia Woria. Vanga kyathĩ twonane mĩta. Vanga kyathĩ twonane mĩta. Owae na nyendi kwata nzĩa. Owae na nyendi kwata nzĩa. Elekele chiasi no tuko. Elekele chiasi no tuko. Ũmanenea no kavola. Ũmanenea no kavola. Tevia msimu wa mvua. Tevia msimu wa mvua. Ũmanenea no kavola. Kavola ikathelela vau. Wĩna etu wathi twĩna itumi. Wĩna etu wathi twĩna itumi. Sevasu, nũũya waya ĩngĩ, yana yĩnĩyo, nĩyamũsomesa, kĩndũ kyaumĩla, nakyo nũndũ ũngĩ, Ngai malonze, ndikĩa ũthekwa, tyoka saini, ĩĩa nzũva, wa mũthei mwene, tũlikanae, kwayo kwayo, nĩmwevũĩa, nae mũno. Ale, ale, ale. Changamuka, changamuka. Changamuka maine. Shauri ya Kitwamba. Oh, yes. Oh, yes, ya Ilitini, eh? Julia Waingo. Omana, Malef. Omana ko. Kĩng'e, kĩng'e, baby, baby, yeah. Kalanga ila, rondo witũ. Ale, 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 ale. Wapi Kasiaki? Lete kundi tu. Paingo, ragada. Shule ya Vasta kinene sana. Mombasa sana, eh. Katoli, Katoli. Kuwa mala makutano mala mae. Ndio. Mwai mũthanthawa, area sya Mombasa, eh? Sakamwe. Areza. spare. Ona wale nĩkwambĩa nduka wakwa ũtesa spare, lakini ngatesa sya mavuti. Shuka na Purity Bree. Pole sana. Niños. Cosmas we. Cosmas Mutinda. Avande. Mũndũ wakwa we. Roko Musoli. Mwana sesi ngule. Tata Dana. Haya, mashallah. Kĩng'ee, kĩng'ee. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ĩno nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩlungu nĩ kwambata, kwambata. Twambatĩte. Vijana wa mũnthĩ ũũ twĩ na mũndũ wĩ mũsomesa. Nĩ kundi yake ya Kasaĩnĩ Boys Band. Mũsomesa, thengia maiki ĩsu yaku vanini. Yes, yes, yes. Makwĩta mũsomesa. Ĩĩ nĩ Kĩvinda. Kĩvinda. Yes. Na ĩndĩ mbandi ya Kasaĩnĩ Boys Band. Ĩĩ. Mũndũ enda kũkwatya ngalĩko ya YouTube, Facebook na vandũ vangĩ vonthe kana namba ya simũ. Mũndũ ũenda ũkwĩtĩa kyathĩ, aĩtwa kwĩtĩa namba yĩva? Ĩĩ, namba ĩla ndũaa nayo nĩ 0713. 10. 19. 92. 0713 10 19 32. 92. 92. Kwa masyokele makwatie nesa. 0713. 10. Yes. 19. 92. Ngalĩko ya YouTube. Matonya kũkwatya ata? YouTube nĩ ĩtaa mũsomesa mwene. Ĩĩ. Na kĩla vandũ vonthe mpaka Twitter wangwatya, wĩngwatya ngalĩko isu. Nĩyĩtaa au kĩla vandũ. Yes, rhythm waku etawa ata? Kasova kaa ketawa Kasyoki. Kasyoki. Ĩĩ. Sawa sawa. Nĩnĩsĩ ngalĩko ĩno ya drama. Etawa Waingo. Ĩĩ, etawa Waingosi. Ambĩa nĩkethie mayoyo. Lazima tung'are. Basilist waku etawa ata? Ũsu etawa Kilonzo. Kilonzo. Ĩĩ. Sawa sawa, nake vocalist waku ngalĩko ĩno? Etawa Oria. Aya, na vocalist ũyũ ũngamĩte vaya etawa ata? Ũsu ũngĩ etawa Maine, kana Maine. Kũkuũka. Sawa sawa, mwene Maine Boys Band. Na ĩndĩ bado, ngalĩko ĩno ũkia mũna. Na ngalĩko ĩno mũndũ wĩ Kĩtuamba nĩenda ũkwate solo kidogo. Ũtũkũnĩe mbathi ilĩ, etawa Boss Kĩtuamba. Ũka ngalĩko ĩno ũkethia andũ. Ũkethia mashabiki maku ma ngalĩko sya Manyata. Ũkethia makaĩ maku ma Kĩtaingo special. Ũkethia makaĩ maku na ũkethia ona family. Na ĩndĩ ũisemba va wose ngitaa kidogo. Ĩkwatie mashabiki mwĩ aseo. Masyĩtwa nĩtawa Kĩtaingo special kana Kĩtuamba. Faith ka Digital Ketheka, wĩ ngalĩko sya Athi River, wĩ mũnaa wakwa, na ndiũlwa nĩ ũngotea mama, e ngalĩko sya Kĩtengela, na tũmeni twakwa twĩlĩ. Nĩw'o ĩmwe akethye. Alafu Kĩng'ee, ndiũlwa nue, nũndũ wa kwĩtha wĩ mũndũ wakwa. Asante. Aya, sawa sawa. Kĩtaingo nũndũ ũkie, nĩnĩsĩ wĩ soloist. Andũ ũkie na mũsomesa. Sawa sawa. Mũsomesa mbee kũna ilĩ. Na ilĩ. Kwĩmina, ĩ? Nĩkũna mbathi ilĩ na nĩthokya Kĩtaingo nũndũ nĩ mũnaa wakwa. Kĩtaingo akũne ilĩ. Sawa sawa. Vate kũtila solo. Ayue kana mbolecha Kasaĩnĩ. Mũndũ wĩ mũsomesa. In three, two, one, twende kazi. Rosi mama nĩngwendete. We Rosi mama nĩngwendete. Wendani uwe we wĩkata. Wendani uwe we wĩkata. Wendani mbenange we woseki. Wendani mbenange we woseki. Wĩnenga thĩna wa nganĩki. Wĩnenga thĩna wa nganĩki. Rosi mama. Nĩnamanyĩa ũme na maitha makwa. Nĩnamanyĩa ũme na maitha makwa. Anyanya wana maitha makwa. Anyanya wana maitha makwa. Mamena nini maya na Rosi. Mamena nini maya na Rosi. Egilia mbona akamena. Egilia mbona akamena. Namwita sije imbeta ndia. Namwita sije imbeta ndia. We Rosi mwĩkali nĩ wĩnezo nĩkĩ. Nancy Mwikali ĩndĩ wĩ leso nĩkĩ? Wĩnenga thĩna wa ngoo nĩkĩ? Wĩnenga thĩna wa ngoo nĩkĩ? Mama. Kĩtimbaĩ mama. Mama. Kĩtimbaĩ mama. Mama. Mũtuko nĩ ngata. Mama. Mũtuko nĩ ngata. Mama. Nzũva nĩ ngata. Mama. Nzũva nĩ ngata. Mama. Mawenda nĩ ngata. Mama. Mawenda nĩ ngata. Mama. Iya mama. Mama. Iya mama. Mama. Kĩtamba wĩ ngata. Mama. Kĩtamba wĩ ngata. Mama. Mawenda nĩ ngata. Mama. Mawenda nĩ ngata. Mama. Iya mama. Mama. Iya mama. Mama. Walea ngamantha ngethe ĩngĩ. Walea ngamantha ngethe ĩngĩ. Ngethe ndune ndune to ta ndũlũ. Ngethe ndune ndune to ta ndũlũ. Walea ngamantha ngethe ĩngĩ. Walea ngamantha ngethe ĩngĩ. Ngethe ndune ndune to ta ndũlũ. Ngethe ndune ndune to ta ndũlũ. Akinya Nzũvanĩ nakolile kũnĩkany'e mwakũenyewa nĩ mũndũ mũka ũmwe nonete kũmĩkũyũnĩ na ngatulĩsa. Akinya Nzũvanĩ nakolile kũnĩkany'e mwakũenyewa nĩ mũndũ mũka ũmwe nonete kũmĩkũyũnĩ na ngatulĩsa. Mũnemu na ĩsanga tũteka ĩlĩ mumbĩtu, evukyani ya isoma ĩtakakwatwa nĩ mũvaya. Mũnemu na ĩsanga tũteka ĩlĩ mumbĩtu, evukyani ya isoma ĩtakakwatwa. Mũsikalĩ wa tũna tũmĩtĩ wakwatĩte. Mũsikalĩ akaũkengethya mwĩ maisha mũkathana kumĩla mbusi na nyengalĩ wa tũna tũmĩtĩ wakwatĩte. Mathana kwa mwene nũndũ eokĩlya kĩka mũno sũlala wĩna mbeni mũitutuma mbesa kĩw'ũnĩ naumĩie. Mathana kwa mwene nũndũ eokĩlya kĩka mũno sũlala wĩna mbeni mũitutuma mbesa kĩw'ũnĩ naumĩie. Eka ũtinda ũimonethya wenda mwende tũsyokeane. Kũna simũ mpaka ũkaĩa elewa nzũva ndikwatĩkana. Eka ũtinda ũimonethya wenda mwende tũsyokeane. Kũna simũ mpaka ũkaĩa elewa nzũva ndikwatĩkana. Weking'e, ndũthiũng'okele mĩkũyũ nĩ ũeleanje. Weking'e, ndũthiũng'okele mĩkũyũ nĩ ũeleanje. Mũkũnwa mũkũnũ, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. Mũkũnwa mwĩko, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. Wekĩtw'a mba, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. We maini, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. We maini, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. We woria, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. Wavi wa ingo, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. Ona wa ingo, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. We Kasyoki, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. We Kilonzo, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. We Kilonzo, ndũthiũndavisye mwende kana nĩnatwanie. Vala vandũ valitye yana ĩneo nĩyamũsomesa kĩndũ kyaumĩla nakyo no ũndũ ũngĩ. Ekai malonze, ndikĩaa ũthekwa, toka saini. Ĩĩa nzũva wa mũthei mwene, tũlikaa naĩ kwayo kwayo, nĩmwevũĩa naĩ mũno, ndienda vakolanginy'e. Wa yellow. Hiyo ni barua kutoka kwa Christopher Mongojo. Hiyo ni barua kutoka kwa Christopher Mongojo. Ametutumia salamu nyingi na pongezi Mongojo. Ametutumia salamu nyingi na pongezi Mongojo. Ili anataka kujua kama tulifika salama. Ili anataka kujua kama tulifika salama. Ilikuwa ni Christmas mwaka 95. Ilikuwa ni Christmas mwaka 95. Tarehe 25 ndipo tulipata barua. Tarehe 25 ndipo tulipata barua ikitoka huko Kisii kwa Christopher Mongojo. Ikitoka huko Kisii kwa Christopher Mongojo. Tulipopokea barua, tulipiga simu Kisii. Tulipopokea barua, tulipiga simu Kisii. Tulipiga simu Kisii kwa Christopher Mongojo. Kũlivika simũ Kisii kwa Kĩrisito Mũnyosyo. Tukamjulisha ya kwamba sisi tulifika salama. Tukamjulisha ya kwamba sisi tulifika salama. Sisi twarudisha asante kwa kutukumbuka Mũnyosyo. Sisi twarudisha asante kwa kutukumbuka Mũnyosyo. Mungu akulinde Mũnyosyo mpaka tutakapoonana. Mungu akulinde Mũnyosyo mpaka tutakapoonana. Nĩkũlya mũtwe wa yĩia ĩngaĩ manako. Nĩkũlya mũtwe wa yĩia ĩngaĩ manako. Nĩĩw'a ĩnatye nĩ nthevyo na ngwata mĩtĩ. Nĩĩw'a ĩnatye nĩ nthevyo na ngwata mĩtĩ. Nĩkilya natema mũũnda makokoti ndavo. Nĩkilya natema mũũnda makokoti ndavo. Makaite mbemba na mboso ila navanda. Makaite mbemba na mboso ila navanda. Nĩkũlya mũtwe wa yĩia ĩngaĩ manako. Nĩkũlya mũtwe wa yĩia ĩngaĩ manako. Nĩnaĩ na kyana kya maiũ wathi katĩ. Nĩnaĩ na kyana kya maiũ wathi katĩ. Kavanda ndũma na manga nde asongo. Kavanda ndũma na manga nde asongo. Nĩsase na mbinda ngaĩ malĩu wa Njoni. Nĩsase na mbinda ngaĩ malĩu wa Njoni. Ĩndĩ mana nina ngũa sya vamĩa. Ĩndĩ mana nina ngũa sya vamĩa. Ĩna nĩsũlĩtye maiũ ntheyĩte iwa. Ĩna nĩsũlĩtye maiũ ntheyĩte iwa. Ngaenda mũtito ngaĩma mũũnda wa ndũlũ. Ngaenda mũtito ngaĩma mũũnda wa ndũlũ. Ngaĩma kwa vinya ndoesye aindi ndũlũ. Ngaĩma kwa vinya ndoesye aindi ndũlũ. Ĩlela ĩnene yĩ kĩthũkũyo kana mũka. Ĩlela ĩnene yĩ kĩthũkũyo kana mũka. Makaya ndũlũ na ithũke mbaitũ sya mũvya. Makaya ndũlũ na ithũke mbaitũ sya mũvya. Ndyaona ĩnani mwanake ĩsa ndũlũ. Ndyaona ĩnani mwanake ĩsa ndũlũ. Sio ngĩ numĩte kethania kwa mbaa mũtwe. Sio ngĩ numĩte kethania kwa mbaa mũtwe. Kane wa kĩthembe kyoke wa nzũkĩ ngaye. Kane wa kĩthembe kyoke wa nzũkĩ ngaye. Navika navu mũtito kwa mbaa kĩsũ. Navika navu mũtito kwa mbaa kĩsũ. Ngathũka ũte vandũ nambo kwatata. Ngathũka ũte vandũ nambo twemata. Ĩkoko ĩsembete kakulya kĩthembene kathi. Ĩkoko ĩsembete kakulya kĩthembene kathi. Nyaĩka na mũsya kwa ndavya inĩka tayu. Nyaĩka na mũsya kwa ndavya inĩka tayu. Ila syana mantha kĩndũ nokyo kĩ mũyo. Ila syana mantha kĩndũ nokyo kĩ mũyo. Nĩosa ĩtumbi mbaitũ nĩte nayo. Nĩosa ĩtumbi mbaitũ nĩte nayo. Nĩkwĩw'a yanoisye nombe no kĩla namantha. Nĩkwĩw'a yanoisye nombe na kĩla namantha. Ĩendaa kwona kĩndũ nguĩte ngaye. Ĩendaa kwona kĩndũ nguĩte ngaye. Ethĩwa nĩ kwenda kwakwa, kĩtai ng'ombe ndithyona thĩna, na nengĩ ketha kwenda kwakwa, kĩtamba nake ndona thĩna. Ethĩwa nĩ kwenda kwakwa, kĩtai ng'ombe ndithyona thĩna, na nengĩ ketha kwenda kwakwa, kĩtamba nake ndona thĩna. Kwena shida, mavũrũ ndio samai na thĩna, kũvanga ndasi kwaĩkwa shida, lakini kĩtaingo tweyũmĩsya. Mathĩa mbendi kwaina shida, mavũrũ ndio samai na thĩna, kũvanga ndasi kwaĩkwa shida, lakini kĩtaingo tweyũmĩsya. Nĩliliwene myaka ya mbee, nĩkwamba wa mĩio kwa mailo, saa ingĩ takosa mbesa, tathia sya mũvaka ndanzi. Nĩliliwene myaka ya mbee, nĩkwamba wa mĩio kwa mailo, saa ingĩ takosa mbesa, tathia sya mũvaka ndanzi. Nĩliliwene tũyũrũma, tũyũmanga tũmĩkũka, na kũla sya makai makwa, ũndũ tũkeka twone nesa. Nĩliliwene tũyũrũma, tũyũmanga tũmĩkũka, na kũla sya makai makwa, ũndũ tũkeka twone nesa. Ndavagwai makai makwa, kĩtwamba wenda twone nesa, ndũkanywe nzovi ĩte kĩthimo, tũkũna ngita twone mose. Ndavagwai makai makwa, kĩtwamba wenda twone nesa, ndũkanywe nzovi ĩte kĩthimo, tũkũna ngita twone mose. Makai makwa tanai. Makai makwa tanai. Ĩno nĩ mbendi kĩtaingo na no yitũ. Ĩno nĩ mbendi kĩtaingo na no yitũ. Ĩno nĩ mĩio ya ndanzi na no yitũ. Ĩno nĩ mĩio ya mbandi na no yitũ. Ĩno nĩ ngalĩ ya mbandi na no yitũ. Ĩno nĩ ngalĩ ya mbandi na no yitũ. Kĩtaingo twathĩnie mũno na tweyũmĩsya. Kĩtaingo twathĩnie mũno na tweyũmĩsya. Ngai ataĩwe mũno matauma vasa. Ngai ataĩwe mũno matauma vasa. Mathae makwatanai. Mathae makwatanai. Mathae makwatanai. Mathae makwatanai. Ĩno nĩ mbendi Kĩtaingo na no yitũ. Ĩno nĩ mbendi Kĩtaingo na no yitũ. Ĩno nĩ mĩio ya mbandi na no yitũ. Ĩno nĩ mĩio ya mbandi na no yitũ. Ĩno nĩ ngalĩ ya mbandi na no yitũ. Ĩno nĩ ngalĩ ya mbandi na no yitũ. Kĩtaingo twathĩnie mũno na tweyũmĩsya. Kĩtaingo twathĩnie mũno na tweyũmĩsya. Ngai ataĩwe mũno matauma vasa. Ngai ataĩwe mũno matauma vasa. Mathae makwatanai. Mathae makwatanai. Tota wangũlie kĩvelenge. Tota wangũlie kĩvelenge. Tota wangũlie kĩvelenge we na watoloka. Wambui wa Njoroge. Wambui wa Njoroge. Wambui wa Njoroge we wandesie mũno. Wambĩie nĩmanthe mbesa. Wambĩie nĩmanthe mbesa. Wambĩie nĩmanthe mbesa we, ũmbonye vulani. Tũthi we. Vulani sya ũmantha mbesa. Vulani sya ũmantha mbesa. Vulani sya ũmantha mbesa we, tũtw'ĩke tajiri. Wambĩie ve na sitavu. Wambĩie ve na sitavu. Wambĩie ve na sitavu we, syũa wa Tharaka. Sya mũkoloni. Sitavu sya mũkoloni. Sitavu sya mũkoloni. Sitavu sya mũkoloni we, na sya thaavu. Ngaenda ngaete mbesa. Ngaenda ngaete mbesa. Ngaenda ngaete mbesa we, tũthoe sitovu. Waendie kũ Tharaka. Waendie kũ Tharaka. Waendie kũ Tharaka we, na wĩ mteja. Notawangũnie kĩvelenge. Notawangũnie kĩvelenge. Notawangũnie kĩvelenge we, wacha sitovu. Kĩsamũ nĩ kĩvelenge. Kĩsamũ nĩ kĩvelenge. Kĩsamũ nĩ kĩvelenge we, wacha sitovu. Baba. Haya. Levononie kana viti kaĩa ndeto ndina. Levononie kana viti kaĩa ndeto ndina. Kaseng'a nĩ mapenzi yĩya kana mwa nĩ ũmilwa mbaitũ. Kaseng'a nĩ mapenzi yĩya kana mwa nĩ ũmilwa mbaitũ. Kĩtembanga mũndũ mandi yaenda manovo ũsu. Kĩtembanga mũndũ mandi yaenda manovo ũsu. Davidi nĩwakia ndavya kĩĩa nĩ ũmisi wendo. Davidi nĩwakia ndavya kĩĩa nĩ ũmisi wendo. Ũkwati ũkũnĩ ũkasala ũkesa maũndũ nyakĩndũ. Ũkwati ũkũnĩ ũkasala ũkesa maũndũ nyakĩndũ. maĩ mbevi. Wavindya maĩ mbevi. Wavindya maĩ mbevi. Wavindya maĩ mbevi, yeah. Waĩa nĩ ngothi. Waĩa nĩ ngothi. Waĩa nĩ ngothi. Waĩa nĩ ngothi ngae. Eĩa nĩ too. Eĩa nĩ too. Eĩa nĩ too. Eĩa nĩ too, kome.